Maisha yangu yamekuwa ya taabu sana, tena sana, tena sana. Maisha yamekuwa magumu sana, mpaka ilifika wakati nikaanza kukata tamaa kuwa music naachana nayo, na nikajipa moyo konde, at least leo niko free, at least leo niko kwa mtandao hivi. Lakini zamani ilikuwa nimechakaa, nimefanana tu, mtu mwingine haeleweki. Yaliniuma sana, sitawahi sahau nilikotoka. Nashangaa watu wengine wanasahau walikotoka. Mtu amepitia matatizo mengi sana, ila anasahau wadogo wake. Sana sana ongelea watu ambao wametoka, wazanii, comedian. Unasahau ulikotoka bwana, na kuhurumia sana.